Пулин туга гунче бересан. Қадрызге етті ма? Сізі гепларызге сқылдым. Сені хаммадан көрі яқшы біламан. Давлат берді білан, нымаларыны гепләштейлер? Мені отмышым хақыдайам яқшы біласан. Озы сені телбелерчі севіші көзлерінен білініп тұрарды. Азыр ағыр гепір қойсам, түлкіге айланып кеткен ұбысықы. Яқшы көргенім. Басқылы болы! Кератген егемні алды да күнақ қылдың. Бізді болыген нәрсі Мұхаммад.